Añárar somazor mazé bou zamai sárasari ar hoijja ín kiyólla de? Onorá ki zano né? Nozaníle añár bídiyo yián fura só. Assalamu alaikum. Añárar somazor mazé bou zamai sárasari kiyólla de hoibaró né? Zibá foribaror mazé dhoóñr asé, íba zua kéla cíki giyói. Ar íba zua kélar mazé moza bazi giyói. Aiyóre íba hamot zailé hamottú ziín thiañ fa, íin loi zua kéla féle. Aró héndila héndila racón fa de, racón íin bisiyóre zua kéla féle. Íba zua kélaiyóre zettór mazé ekkuare íbar thiañ beggún dóngco ói zagói, íba bouré za. Ze bouré zaiyóre zettór mazé cúna mage, cúna nodilé hoijja ói zagói. Tarfore hoijja óire maramari fáçafáçi ói bade, tarfore bou zamai sárasari ói zagói. Añárar somazor mazé illa illa góthona ín beggún gótedde, zua kéla ekkán, zua kéla yián. Añára beggúne dhoóñr gorí zua kéla bondó gorí dile añárar somazor mazé bála zindigi solibó. Ar hás gorí añára ehón ziín gura báil uçér, inoré zua, ín ziín zua kéla cíki giyé, inoré zua kélattú nicéd gorá foribó. Añára dhoóñr gorí nicéd nogoríle, aró dhoóñr gorí kélai dile, cóñço gorí kélaibo. Tóile añára beggúne kélaibolla kucíc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar page follow gorí.